Bathi basizophuca nje kodwa yasesimeni. Ngithi angibonge kakhulu bazalwane bakhe, ngingasho kade sibonge. Angibonge kakhulu. Aliyembili impela laba bantwana abajoyinile, abachubeke impela. Inhlonipho ibe khona njengoba ngiyibona. Ngithi akuzule bafana, akuzule begqokile. Amandla, ande. Amandla, Comrade Gogo. Ukhulumela abantwana. Shothi bobhuti nabosisi. Dear auntie. No, akashiseni. Amandla! Amandla! Simbingelele bazalwane, ngoba vele i-order ziyasho njalo, kuthiwa ngamandla. Ngoba ngubhuti wemandla. Awu, ngengibhuti wakhe, egameni la ubhuti wakhe, bosisi wakhe. Sesiphelile vele, sekusele mina nje lengibona la. Ushefile. Amen. Ngithi nje angibonga kakhulu Nkosi yami. Labasibambisile bonke emangweni lamakhesi, simangele abantu baqhamuka basita Nkosi yami. Sekusele thini nje, asinganani singanazi. But nanga umsebenzi uyahamba, uyaqhubeka. Sibonge ne baholi beswalimo, nisibongele kumphathi, umhlonishwa omkhulu president. Sibongele Gawuzela ukuthi cha, mamemu satawathola bengabe ngicabanga ukuthi ngimngejwana ngecomrade. Ngithukile nje, bengathi siswami ulicomrade lelikhulu, so nami ngisataka ukubhalisa ngoba ngabhalisa. Amandla. Ngithandzako ngaleswalimo, bazalwane. Yona mphana. Kuloko ukuthi bakhuluma imvelo ephilako. Bazalwane, asibhaliseni vele. Nami ngisho njalo, asibhaliseni so that siyokhona kushintsha tive tisiphatha kabi le ngekhathi eParliament. Lengasho nje ukuthi abantu ababhalise bekunene. Sibonge bonke laba labasitile vele kulomsebenzi. Sibantwana Nkosi yami, sishaqeka kakhulu nathi sishiywa ngizadze wethu. Bese kungena anti wethu lomkhulu, nathi besibhika kuye anti ukuthi awu, hey anti, naku lesingakuboni lana. Ahlala ngesimali sakhe nje ke, awu, but nje Nkosi yami, lala ngekuthula khonkosi lelihle madala Nkosi, siyawubonana kwelizayo. Ngicela lokhulumela abasemsebentini nalo lokhulumela icembu labo iSwalimo abe dudane basemsebentini. Lova lo oyinkomo ledosako bazalwane. Abasebenza lo sisi, nakufika kusebenza Nkosi yami ke, egameni lebasemsebentini babuhlungu ngasilova and bebangethembi. Umphathi uze wathemba ithandi naketa atolile, abesola ngethembi ngasilova and nathi sishaqekile, lahlekelwa ngusilova, inkomo yethu lebeyidosa, nasekuthiwa iyadosa kubanjwe kubambe kuphela umoya. Kepha-ke kunamhla silahlekelwa ababencesi bakamnzebele, nathi siyancesitela, silahlekele bazalwane, yawushintsha. ISwalimo. Amandla. Amandla. Egameni lenhlangano iSwaziland Liberation Movement, angiqale ngekulungisisa lo longibitile, ucela labakhulumela licembu lakhe, akusilo lakhe licembu lemaswati leli, alisilo lemuntu munye, licembu lawo onke emaswati. Inhlangano leyakhiwe kungasimnanzi, inhlangano leyakhiwa yakhelwa ngaphandle kwale live ngenxa yesimo lebesishubile ngekhathi evele. Isho. Inhlangano leyakhiwe yakhelwa abantu labafuna kuma nemaswati. Nitasicolisela, mhlawumbe sike sakhuluma mhlawumbe nalabanye la, mhlawumbe sangaboni ngasolinye. Umuntu langathanda ukubeka kwekuthi lesigaba lesesikiso salomzabalazo sekukhashane kakhulu emuva ukuthi singabe solo sincembela kulesigaba lesesikiso salomzabalazo wethu. Sikhuluma ukuthi kunebantu lokusikhuluma lababhadle ejele licala labo kasilali. Sikhuluma ukuthi kunebantu kunamuhla sebawuhlanganisa umnyaka wesibili baphila netinhlavu emitimbeni yabo. Sikhuluma kunebantu labatishosha labadutshulelwa nje ilungelo labo lokuthi bakhulumelani ukuthi balambile, bakhulumelani ukuthi bafune amathuba langcono. Sikhuluma kunebantu nanamuhla umhlabathi unetindvundvuma usuthe emathuna ebantu lababulawela lede. Isho. Babulawa ngemasotsha, babulawa ngemaphoyisa, babulawa ngemawada, ababulala ngetibhamu letitsengwa ngemthelo wemaSwati. Abulawa emaSwati bantu labaholelwa ngumthelo wabo. Abulawa emaSwati bantu labangalandwa khashane, bobhuti nabosisi lesitalwa nabo labakwatiko kuhlupheka kwethu, ngoba namuhla sebemengale bona khona lokubekwako etafuleni labo kubekwe ngumqwashi longumSwati longumgqiladi. Sebatikhandza bangcono bona bathatha i-order ukuthi babulale amanye emaSwati. Kubuhlungu isimilo siphila kiso kulamalanga lesiphiliswa amaforce. Balapha basemaphoyiseni, labanye basemasotsheni, bakhule bafunza ngemali yemqombothi, kepha namhla baneligunya lokukhipha ijipi bawuchitha umqombothi. Labafunza ngawo umqombothi namuhla bayawuchitha umqombothi. Labanye bafunze ngemali yemakethe, but namhla bayawathatha emafetha amake ngekuthi bathi udi permit, but unina wamkhulisa ngawo ngenxa yokuthi batama kuvikela umuntu munye. Sikhuluma kunemaswati labulawako lapha kubomsholo, umuntu abulawele ukuthi uyatingela. Umangale ukuthi ngiliphi live lapho khona impilo yenyamatane ingcono kuneyemuntu. Kunebantu abanikwa tibhamu ukuthi bahlonyiswe ukuthi bagadze silwane, kungabuka ukuthi lo muntu yini le mawuthi awutingela. Lo muntu utingeliswa indlala leyakhiwe nguye lo hulumende. Livele linemhlaba, linemandi, lingakhona ukuthi litilimele londle sive, kepha ngathi kunemuntu lohleti lapha lodla umnotho wesive ayedwa kanye nabobhululu bakhe kanye nenina. Lokhu sikhuluma nenyalo imithi kude etibhedlela, bangani bakhe sebavule ema-private clinics, kuthathwa le mithi la kahulumende ihambe iyofakwa kuma-private clinics aboshakhantu. Bogogo nabomkhulu bathi nabaya esibhedlela bayela sebayela kuyobhalelwa lipheshana ukuthi hamba uthenga amaphilisi la ngikuthi ekhemisi, kepha unina nakagula yena kuduma indiza kumikisa eTaiwan, yena nakakhwehlela ugibela indiza hamba eJoza ulashwa. Bantu bakhe bahamba bawufunza esikolweni tangesheya, babuye bangasebenzi nalokusebenza, bahambe baye emasotsheni. Uthi bude bekayowendani ngesheya kanti awuphinza imbuluzi. Bantu bakhe babambe tikhundla leti more than 4, lena nalena unemvilopho, nalena unemvilopho, bangaqali kuholela thi liphakelo babantu abengozi. Sikhuluma emaSwati ethu umhlaba noma nini umSwati nakatsanza uvela suse abantu kuthiwe indzawo yenkosi. Utibute uthi kanti nomhlaba wemaSwati wona ukuphi? Sikhuluma kunebantwana labagcwele emakolishi labede imifundzate. Lo mnyaka lona usukile asibathi bantwana ukuthi bangakhi labacommit suicide ngenxa yempilo lelikhuni. Bantwana bahamba ba-acceptwe bangasitholi scholarship. Kuthi umntwana eliswati ukuze athole scholarship kufuna ahamba u-interviewer, but kude lo interview umntali wakhe ukuthi uyaqualifya kutheliswa. Imfundo kaNgwane seyindiwe iprivilege, ayisasilo lilungelo lemntwana eliswati. Utibute ukuthi uhulumende lohluleka kubeka insha embili, kepha ngenhlanyo uyibita ukuthi ngumlibalo wembili. Ngisho kwakhiwa la kaNgwane tikhwama temayuti, ukhanza ukuthi lesikhwama singamelwe ngumuntu lona 60 years. Utibute ukuthi yini la i-understandako ngeyuti. Kulamalanga bekucirculate ivideo yabantwana lababonakala bangqunu and live lonke labantwana liyabagxeka. Lengifuna ukutshela kona liqala alisikho kulabantwana, likithi sibadzala sihlulekile kuma samele emaqiniso salungisela abantu abethu labatangemuva. Umbuto vele uthi kube bebangathengisi ngalo mtimba ngabe batiphilisa ngani? Ngimaphi emathuba livele libanika wona ukuthi bakhone ukutiphilisa? Insha igcwele ematshwaleni, hayi ngoba iyathanda. Yini lenye lengababhizi ngayo ngaphandle kwalo tshwala? Kuthi into lebuhlungu njengokufundisa umntwana from grade 1 to form 5, ahamba ekolishi, ubuye utohlupheka naye ekhaya, ube bowuthembele kuye kuthi nguye lotawuvusa leli khaya. Wahambisa konke lebunako wa-investa kulo mntwana. Emathuba emsebenzi namhla kaNgwane sowatholiswa ukuthi ungiliphi libutho noma ungumsa wabantu noma uphethene. Awusawatholisa amathuba ukuthi uphethe certificate lesi ukuthi uyaqualifya kwenda lo msebenzi. Kungako utawuthi uye ebhange namhla lapha eSwazi Bank utawukhanza umle wente ema-humanities uyasebenza because wabutheka uthunywe bakaNgwane. Namuhla abantu seba uhulumende sowukhohlakele kangangoba sewecile ekuthatheni umnotho wemaSwati, wecile ekuthatheni umhlaba, sowuthethe ngisho emasiko, wathatha ngisho inkolo. Namuhla sowubita abantu ukuthi abaye lapha yeka lobambe ekhaya lakhe. Afune kuye ngumhlaba ukuthi amaSwati solo eme kanye naye, kanti amaSwati asuka angayeli kona konke lela asuka kukhuluma. EmaSwati asuka ayele emasiko awo. Because kuneliphutha nanathi lesilendile siyi mass democratic movement. Sathi nasicriticize Mswati samlebelisha ngemajobo, sathi hulumende wamajobo, kanti lamajobo akasiwe emaSwati, majobo nge-ethu abuve bethu. Kungilokunye kwethu lekufuna sikulandze kuloya babe lonempandla. Kungilokunye lekufuna sikulandze tinyawo tisetawuvuvuka. Kuye nenina kulesigebengu lesa kulomdlwembe siyakulandza kwethu. Sithi lijobo litawulenga emahlahleni kuloya muntu. Lesifuna kunitshela kona. Emzabalazweni tinengi tindlela tehlukene lesingalandza ngato live. Bathi-ke ungayikhethi indlela kufune ubuke umthelela wayo nisahamba. Inhlangano ke iSwaziland Liberation Movement ikhethe ukuthi betikhona noma tikhona tindlela, but ikhona indlela lapho khona singalizuza live sililandze ngaphandle kokuthi kuchitheke ingadi. Amandla. Ngaphandle kokuthi kushe titolo. Ngaphandle kokuthi kugqekezelwe bosomabhizinisi labancane labasathuthukela baluthelwe tindvo tabo. Ngaphandle kokuthi mhlawumbe kushe imigwaqo. Itsiteke inhlangano yeSwaziland Liberation Movement. Viva Swalimo. Ikhona indlela lesingayisebenzisa kokuthi sibhalise, sithi nasicedza kubhalisa bese siyahamba siyawukhetha. Labantu lesibakhethako ngifuna niconze ukuthi inhlangano yeSwaziland Liberation Movement yakubeka kwaqaqa ukuthi ayimthandi uhulumende wetinkundla, iyamzonda Mswati, ayisakholelwa kule phalamende. Kepha-ke singaleni leli phutha bese sithi le phalamende yaMswati, le phalamende yemaSwati. Angeke sivume ukuthi sihlale singayile ngekhathi iphalamende sithi Mswati nabobhululu bakhe abahambe bawushaya umthetho lotabandzisele emalanga lengekhathi ephalamende, bahambe bawuye ngathi inhlangano tangaphandle bathi nangu umthetho sisekelo lowakhiwa sive. Kubalulekile ukuthi ngekhathi sifake abantu labawuba mehlo netindlebe, bantu lengekhathi labawufike bavuse bomthandeni, bavuse bobaqede, bavuse bomagawugawu lengekhathi, bantu labawukhetha kuma nemaSwati. Inhlangano iSwaziland Liberation Movement ke ithi kusayiwa elukhethweni, siyanicela ukuthi ningakhethi njengayitolo, khethani emahlahlandlela enguquko. Eba kubantu labathi bafuna nibathume elulwimini lwabo luveni lolulwimi lolushintsho. Akusesengcile kulesikhathi sekokuthi umuntu asilethele lipaki lashukela nerice athi asimkhethe. Sesifuna umuntu thina lo tasitshela ukuthi utawusenda njani ukuthi sikhone ukutithengela thina le rice. Sithiniwe kuphiwa imfishi nyalo, sesifuna umuntu otasinika lidweba silayele umthombo ukuthi hambani niyodweba lapho. Sesithiniwe kuthengela tshwala, umuntu athi asambe siyothengisa ngempilo yethu ngekuthi usithengele likasi letshwala. Ngitawudzakwa ukuthi nasebuhlaphuka bese ngibuthathaphi lobuye. Ku-undermine kwakona lokuthi akukhobose ukuthi impilo yakho ingangelikasi letshwala. Liqiniso lekufuna nibatshele. Kubo bonke abantu letabakhetha sukela ebuqopheni indvuna kanye nelunga lephalamende. Khethani emahlahlandlela enguquko. Bantu labahamba bawutamatamisa letisekelo lengekhathi bafike bamtshele Mswati emehlweni nalabo bhululu bakhe ukuthi athi lamaSwati lasikhetha lasithume la, athi sekufike isikhathi lapho khona safuna kufana nalamanye mave, sebafuna hulumende labathatha ikhethela yena, hulumende lotawu accounta kutesive, hayi hulumende lotawugijima uthi nomuntu asakhethiwa wagijima umikisa inkomo. Sesifuna ukuthi iphalamende namuhla isale yakha ifunga ngetifungo letisha. Asayifuni ke iphalamende letawufunga ukuthi bantu bayawethembeka kuMswati nendlalifa takhe kanye nenini. Sesengcile kulesigaba leso. Sesifuna hulumende thina lotawuvula emathuba emsebenzi, hulumende lotawufaka imithi etibhedlela, hulumende lotawakha takhiwo, hulumende lotawakha tikolo kuqashwe bothishela, hulumende lotawuqasha emasotsha awaqashele ukuthi avikele sive, hhayi ukuthi abulale sive. Sesikhathele ngumuntu losebenzisa emasotsha ukuthi abe tinja takhe agadze akhongothela emva kwakhe. Utibute nakaqhamuka lapha esikhuphe lapha ekhaya lakhe kuqhamuka timoto eti more than 150. Utibute ukuthi nangabe enta kahle besikhona yini vele isidingo sokuthi agadwe ngale ndlela lagadwe ngayo? Kodwa umlo enta kahle angavika nalamkhathini wethu abe inkosi yethu, cause inkosi ngebantu. Nakufa labantu babulawa baphela, utaba inkosi letawubusa abantu. Leli vele linemnotho, linemcebo yaphasi. Amandla. Lengakhona ukuthi sonke isondle, lengakhona ukuthi imnakekele umntwana eliswati, lengakhona ukuthi igcebe tinsandzane, lengakhona ukuthi igcebe bafelokati, lengakhona ukuthi igcebe abantu labakhubatekile. Kepha ngokuthi embusweni kuhletha umlono enhlitiyo lena lothi cabangela yena ukuthi kumele kudle yena nabobhululu bakhe nalabamsekelayo kanye nenina, aphinde abe nenhlitiyo lemba landze abantu bangaphandle ukuthi buyani nitodla kwakona lolo kuncane lokukhona. EmaSwati anganikwe amathuba emabhizinisi. Na ufuna ipermit thatha ibeko lantsanyeni ngoba kuyathiwa ukuthi ngeke uyi-afford. Bobhululu bakhe labalandzele ngaphandle boshakhanjo batawukhona kona ukuthi bayinike le permit. Sesikhathele ngulo hulumende lona lesimondlela abafati bakhe la ngibathi nethi bangaki lo ngathi nethi ulala. Imininingwa khona lekibo lokhu sikhuluma live liqashe amasotsha agadze tigodlo le. Sesikhathele ukuthi siqashe abantu abahamba bogadza abafati bemuntu. Sesikhathele kugadza ukuthi kugadwe abantu bemuntu. Bantu lo muntu unebantwana bagadwa ngisho bayibharele, bagadwe ngisho bayitshwalene, umuntu agadwe ngisho intombini yakhe ngemnotho wesive. Bogogo nabomkhulu babe bagolela nibungane emlonyeni. Hulumende lo baqambitela 500 after 3 months, kepha imoto yamswati yetha 5000 yokuthi isuke la iye esikhuphe ngelanga linye, kepha gogo kuthiwa ngaphila nga 500 emva kwa 3 months. Gogo lo sele nebatukulu, gogo lohle agula agcina ukuthi ayothenga amaphilisi la kude kwawona le khemisi. Maswati, kude umuntu uthi asikhulule uthi awuqhamuka ngaphandle ukuthi sisukume sibe yinto yinye, sihlabele ingoma yinye, sithi sesikhathele nguhulumende wamswati, sesikhathele nguhulumende watulujana, sesikhathele nabantu labamsekelako. Kukhona nanaba labanye labaye bafaka emajoyina netiphambano, labaye bawugqwala le bawusekela lo hulumende wethu inkundla loyo. Sekufika isikhathi lapho the center must hold. Funa ukhethe ukuthi ume ngakuphi. Na usazidlalisa ngetiphambano takho, titawubhahaka emkhathini. Lana siphethe lihlwayi, la lana siphethe lihlwayi, nasilifada lingakhanzi endzaweni le-wrong, ngoba lona ngelibute ukuthi ume ngakuphi. Lapha sesikhathi sekuthi lamakholwa emele liqiniso ukuthi leli Bhayibheli lithini lona ngalabacindzetelekile. Ungaqali nje kuyoma nemgciladi, lithini leli Bhayibheli loliphethe ngokukhululwa komuntu ocindzetelekile? Leli Bhayibheli leli, mfundisi wami, ndabashumayela labantu, nibashumayele, nibashumayele, ningaqali kulungisa letindlu letiholela labantu esonweni, angeke nibazuze abantu la ngakamoya noma ngayiphi indlela ukuthi abantu baye ezulwini. Bantu bangena ebugebengwini because balambile. Bantu bathengisa ngemitimba because bede lo bad income. Bantu bakhipha tisu because lo muntu uyabona ukuthi lo mntwana empeleni nangathi ngiyamdala, ngidamnaka ngani, kepha niyehluleka kumele liqiniso nibazalwane. Leli Bhayibheli angathi noma nilifundza nilibhekise phasi, noma kwalona nisalivuli, noma nivuna abantu, nihambe nize niyokhotha emavesi, nihluleke ukumtshela liqiniso kuthi phela naseGibhithe safika sikhathi lapho khona uNkulunkulu besakuvile kukhala kwabantwana baka-Israyeli. Jesus. Ningayengi bantu ukuthi emakhosi sawanikwa nguNkulunkulu ngemanga laluhlata lawo. Nangabe emakhosi sawanikwa nguNkulunkulu, kuya ngani ukuthi kube ngithi live lelisele emhlabeni, ngithi sodwa lesisele lesinengozi? Kusho lamanye amava akakholwa amandla. High discipline. High moral. Sanibonani bazalwane egameni likaJesu. Amandla. Ish, angathi uthi ngakhuluma ngithini ngalesi siphulelo. Umngani wami sibuyakhashane naye, sibuyakhashane nalesi silolele la. Angathi nje ukuthi ngathi Hey, hey, Andy, Andy, uyabanga ula Andy. Bengakusho. Aganga lo Andy lo. Aganga. Ah, ngeke akhona she. Uthule bandleni, uthule abathandekayo. Ngiyacela, ngicela pick up la gcina khona sisithobile. Thatha ngakhombela. Osesilona lolele lamuhla ulicomrade ngalokuphelele. Uphindze lo sisilona ungisisi kimi nalo lonke libandla lala eMafini. Bekangumngani angokonke kithi, bekude la bengikhona kucela swayikhona ngaphandle kwakhe. Namhla ngihanjelwe ngisisi, ngihanjelwe ngumake, ngihanjelwe ngubaba, sisele lamuhla. Kodwa lengicela kusho, nangabe kuyintsandvo yaSimakathi, akalale ngoxolo. Alimbe lapho. Kodwa nangabe kuyintsandvo yemuntu, vuka khonkosi. Vuka nabongwane, utilwele, tilwele nabongwane. Nguwe lotawusilwela tsine lesisele la emuva, ngoba wena uyabona lamuhla kwekuthi kwentekani. Kukhona lamhla labalana labatobuka ukuthi ufe mbamba, kukhona labete ngeqiniso kwekuthi wena uhambile. Lalabasihlekako khonkosi, wena wati konke, ngoba nyalo wena nguwe nalokhona kubabona. Utawuphendvula nabongwane, utawuphendvula Mndzebele. Ulale kahle tsine khonkosi. Sitawucela futhi khonkosi ngelisiko lakho lobolenda nebangani bakho bonke, kodwa-ke asikakhokhi bonke, sicele nje labo labancane batakubhemela ithala yakho. Ngithele ephansi, hayi etikwelibhokisi, ephansi sitawothi ngigegeletele libhokisi lakho khonkosi. Ulale ngocolo mngani wethu, bonga umngani weqiniso wena empilweni. Lala kahle khonkosi. Ameni. Kuthule bathi. Abayabukela shela. Indzaba leti mama. Hayi, yabo ukuthi bese yagxuma la. Lokhu nje ngakushuthi. Akushuthi lo. Wayishuthi. Kodwa yini? Nasini ngemasonto basengakuveti lokho. Nginasini. Nasini. Ngeke lo msimetho wesebawenda ke it's a private one, so ngitawuva nibukela ngitshani nje. Ngitawuve nibukela ngitshani, ngitawu base bagqezile. Hayi man. Siphelile. Hayi, ngibheke phansi. Yeah. Babuye ba. Yeah, it's attendance. Umlayo. Nawube nibuke phasi maswati lamahle, nganiveteka nasebacedzile emsimeto lomkhulu. Oh, you are ish, ngidayishutha njani picture? Watalwa mhla ka-28 November 1986. Utalwa nguMveli Mndzebele naDoris Ellis Sukati. Wafundza eSiteki, wacala kusebenta eSwazikeni lapho kufa kumthole asebenta khona. Ushiye emhlabeni bomnakabo labasihlanu kanye nabodzadzewabo labane. Usishiye emhlabeni emva kwekugula sikhashana ngalesihlanu 16 June 2023. Lala ngekuthula Mndzebele, Khonkosi nabongwane, nabo Khonkosi lelihle, nabo Mathalathala Khonkosi, nabo Mthalathala Khonkosi. Amen. Ngiyacela ama-comrades ami, Nkosi yami, kulesikhathi sami 24 past 7. Ngiyacela Nkosi yami kunipha nang 30 minutes, mane kuthi 8 o'clock. Ngicela ukuthi nga 8 o'clock ukuyivala. Sikase siyakhona kuthathana indlela. Ngiyacela kunipha lo 30 minutes. Ngitendele konke lenikhani ngako nyama. Futhi lesini ma comrades, kuko konke lesitakwenda ngiyacela kube bede lo mthintsako nephoyisa. La lihleli khona nje, lihleli khona. Ngiyanicela shem, nangabe kukhona lesikwentako ma comrades, we'll go around the box asilithinzi. Ngiyacela. Kunengoma bekayithanda. Beyithi le ngoma. Ey, uyayati philisiwe. Ngicela iqale. Vulelani iBhayibheli kanzi. Vulelani iBhayibheli. Vulelani. Phesiwe. Vulelani iBhayibheli. Johan. Uyibulelani iBhayibheli? Uyibulelani iBhayibheli kanti unehlitole? Uyibulelani iBhayibheli kanti unehlitole? Wavula Johan, wavula Mateo kanti unehlitole. Wavula Johan, wavula Mateo kanti unehlitole. Celani ungafe kuthi thina sishaye ingwagwa. Celani ungafe Uneswetho ihlabele. Cela ihlabele. Mina ngiyitekisi. Ulivulelani iBhayibheli? Ulivulelani iBhayibheli? Akakhoni. Celani ungafe kuthi thina sishaye ingwagwa. Celani ungafe kuthi thina sishaye ingwagwa. Asishaye ingwagwa. Asishaye ingwagwa. Celani noslo. Kuthi thina sishaye ingwagwa. Celani noslo. Kuthi thina asishaye ingwagwa. Asishaye ingwagwa. Asishaye ingwagwa. Asishaye ingwagwa. Ashelani umthande. Kuthi thina sishaye ingwagwa. Atshelani umthande. Kuthi thina sishaye ingwagwa. Asishaye ingwagwa. Asishaye ingwagwa. Asishaye ingwagwa. Ashelani umthande. Kuthi thina sishaye ingwagwa. Atshelani umthande. Kuthi thina sishaye ingwagwa. Asishaye ingwagwa. Asishaye ingwagwa. Asishaye ingwagwa. Atshelani uthaba. Kuthi thina sishaye ingwagwa. Atshelani uthaba. Kuthi thina sishaye ingwagwa. Asishaye ingwagwa. Asishaye ingwagwa. Asishaye ingwagwa. Esifuna ukwazi ukwazi-demand i-fitness. Mawubona umfazi wephoyisa. Mawubona umfazi wephoyisa. Awusabulala abafowethu. Amandla! Awethu! Amandla! Amandla! Ngicela ma comrades nani tihlobo tethu tasemafini. Tihlobo tethu tonke taseMalkens. Ngiyanicela besicela ukukhuluma lihlelo lendzaba yekuhamba. Indzaba yekuhamba kunemakhumbi. Bathi kunamakhumbi sitawukhokha 40 rand, 20 rand wekuhamba, 20 rand wekubuya. Nangabe uhamba kuphela kusho ukuthi kutaba ngu-20 rand. But nangabe utawuphindza ubuye nathi shuthi ngu-40 emalanga. I-donation yashonaphi base batofuna imali esiqhubekela. Bafowethu Amandla kunesimemetelo esiphuthumako. Nesinshe emalangeni nkosi yami. Hayi. Bobani malangeni? Lungisa. Awulungise emalangeni kumnakethu. Bangise nje. Hayi mana ngajwayeli. Yebo. Yebo. Kunesimemetelo lesiphuthumayo nkosi yami. Bathi timoto tikhona letikhona 20 rand kuya kama lela kiwa khona 10 kuhamba 10 kubuya. Egameni lengankosi mina ngifisile ukufika emaphethelweni kodwa ngide nalo 10 rand. Hamba cela Sabulala bafowethu. Sabathanani AK. Shaya uphinde. Awusabulala bafowethu. Sabulala bafowethu. Awuphila. Yakhala yethelanga selesonele madoda. Yakelela yakhala selesonele madoda. Yakelela yakhala selesonele madoda. Selesonele madoda. Uyanya. Uyafika.